Saya tidak nyaman. Hari ini kita live di Desa Jago ini. Ini bersama bos Jaba 02 ini. Ya. Kebetulan hari ini gamelan saron juga lagi jalan ya. Ini hari ini kita dibimbing oleh ini bos ya. Ini Saya dia sabar lalu le kamera mokoh dia. Kami, kami, oh nih, yang kendang bocil. Araq ketuan pira barungan ten. Pira barungan anite ni. Nah, tak tuh. Mesaq jaga teh. Ora. Ini dianya. Gary tuh. Betul dulu. Sepil dulu nih, tahu dulu. Oke. Mundur. Berarti pire sekahe jok to saron? Sai-sai jok to saron? Met. Sai-sai jok to? Idi, Idi, Minanda, Kamus, Kacik. Aku selesai jam 12 nih kan? Langsung OTW jok te malik. Jemput, makin tiang jemput. Oh, yang tulak terusan ya? Hah? Layar, kena araq bulu bimbang lurus. Apa? Apa berembe? Aneh banget coba. Bulu gimbal lurus boyaq. Baik. Biasa bajang. Mana belum milik boyaq. Nyambut apa nyongkolan dia? Terakhir. Hah? Nyambut apa nyongkolannya? Udah. Nyongkolan, nyongkolan Joko Pang. Dia dua. Kopang ndeq nyongkolan. Nomor cewek Bu Mama. Pira? Wih. Coba nani. Sebut nomor ntan, sebut nomor. Sebut nomor dan telepon nani. Ini. Oh iya, noh, noh. Coba nah, sebelah nomor mana? Dendeq, dendeq sebut. Ndeq, coba ni. Santerlah. Gimana cara? Santerlah. Borong. Nah, di Peken Jago taq ni. Nggih. Peken Jago. Anu, Peken Langko. Hah? Peken Langko. Jago pun Langko. Jago jaq niku tau. Langko apa Jago ni? Langko. Oh. Jago jaq niku kan tau. Padang. Oh, Peken Langko, nggih. Oh, nggih. Perentang Jago. Jago jaq Batang tau. Kalau ni pian jodel. Ya. Talib di Langko, ini bukan Jago. Itu akhir, Pak. Nonton. Enget, enget lancu nih, terakhir. Ya? Enget lancu. Mana? Oh, kita live di Langko ini, semeton, bukan di Jago. Di Langko, nanti kita rubah anunya ya, modelnya. Terakhir, anu nin Muhammad Parizi nih. Ane piran nabuh nih. Bisa itu. Araq nih kebetulan piran nabuh nih. Merokok dulu deh, watur. Ini lanjut. Lanjut. Ini kau tak? Lanjut. Kau. Tunggu dulu, betul. Dapat julu batur. Lembek lagi saja betul kok. Tuan sote. Oh, dia tahu pakai kan. Tahu, dia cuma tahu. Itu macam batu. Dia hanya orang. Dia hanya orang dia tahu. Itu dia tahu. Baru nelpon suruh. Meh, ndrap endang kenget entane nyaron tu none ketanyone kejo keto julu. Oh, ndeq nema. Hah? Berangkat niki ndeq nema. Imam ndeq nema selesai acara nikahan. Oh, berarti ndeq mah mulai main. Ya, berbir. Oh. Suruh tadi sama. Turun gelampak. Adeq beto cukup beli awal. Tunggu anu lalu. Kau sini dengan lancar lah. Oh, waterpark no tao. Waterpark ni kita. Oh. Pas waterpark. Itu loket. Loket waterpark. Berarti bareh selesai anu, selesai nyaron anu tu deh, gamelan malik. Dan? Gamelan jage selesai nyaron tu. Lingkaran GTS ya? Ah, apa yang dah ruen job ni? Iya, Peken Lanco ni tao. Kenapa tu, Pak? Peken Lanco. Laku, laku. Oh. Iya, iya. Laku gondang. Terus, virus yang paling banyak kan. Anu, langsung jok Mataram itu, Pak. Kan kancen 11, 11 Gedang Beleq. Tu anu, lapangan Sangkorea. Acara pawai kan. Dia lain anu ngecas seberaq. Dia berdua mobil tu ya. Ah, ya kalau sangka lengan tu. Kayan. Adeq deh. Melihat kan. Deh, araq beketuan ne. Hai, sa, mesaq entak bereng tie jauq. Dengan lain. Perasaan jauq ah, boyen tie uni. Tie tanggung bereng tie uni, mesaq tanggung bereng. Oh, ndeq takut. Ajak badak jaq terkenal ne, deh. Kenalkan, ini namanya Oel. Dia konten. Mbe ruen daraq. Mana? Ndeq mana tadi? Nah, mari kamu kamera. Buka. Mana tanjak penonton ngopi juluq. Gratis. Nah, batur ngopi juluq. Terus nabuh. Terus nabuh, selesai ngopi. Ndeq nabuh, ambil rasen kopi selancon. Rasa, rasa lanjut dua. Ah, ini lah, mau idap lancon, idap. Lancon. Iya, Pak. Mai. Sangen ndeq tuaq, sengaq jauq ni mengiring bareh kopang. Oh, tulang bareh kentu langan. Kopang ni ngiring. Jembatan. Tulang. Tu Mataram kelaq juluq kan. Bareng ngiring nono pas ngiring. 11 ini. Pawai. Nah, iya pawai. Kita butuh barang panas sama dia tu. Ini. Tadi sedot 2 kilo sedotan. Baiklah, ada. Datang balik. Dinamo kadu. Oke, semeton-semeton. Dinamo kadu. Subscriber Jaba Official, live kita sampai di sini dulu ya. Soalnya kita mau nabuh dulu ini. Ya, kurang lebihnya ya. Mungkin ada kata-kata ini yang kurang berkenan. Ya, maaf ya. Lahir. Ya. Nah, request gending apa nih? Ambil dah. Mungkin ada milih request nih. Belum tutup anu nih, belum tutup live nih. Ada request nih. Apa request tanam kopi langsung baik dulu. Milih dengah gamelan dah bareh, sebenarnya. Nah. Oke, kurang lebihnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.